Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 12, bersikulo 16. No masair ti maag, dagdagusenna nga ipakita ti pannakasuronna. Saan nga ikaskaso ti natakneng ti pannakainsultona. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ne, sika met ti masabatko ditoy dalan, Felix. Mapanka kadi man a nagtrabaho idiay bangkagyo? Wen, Sebastian. Adda kadi parikutmo? Ha? Masdaawak ngamin. No apay a ni Adela pay laeng nga adda anakna ti inkallaysam. Awan met dakesna, pare. Ngem kitaem a, pare. Makumikomka iti trabahom gapu ta nasken a suportaram ti saanmo met nga anak. No diay awan anakna koma ti pinilim, di awan koma ti parikutmo ita, pare. Agpatuloyakon, pare. Mabiit laeng. Diak kayat ti apa, Sebastian. Apay? Nasaktanka kadagiti imbagak? Ha? Ha? Pasensiakan. Ngem adu pay ti nasken nga aramidek idiay bangkagmi. Sige, panawankan. Idulinmo pay dagita ay-ayammo, Rex, anak. Nakababain no nakawarwara daytoy balay inton sumangpet ni uncle mo a Felix. Wen, nanang. Sadino ti ayan ni Uncle Felix? Napan nagtrabaho idiay bangkagtayo. Ala, agawaam ti mangidulin kadagiti ay-ayammo. Ta sigurado a paawiden daydiay. Wen, nanang. Addaakon, baket. Oh, kumusta met ti trabahom idiay bangkagtayo, lakay? Nasayaat met, baket. Pasensiakan a, saanka a natulongan ita. Sana bale, sumurotkaminto ken ni Rex inton bigat. Okay laeng kaniak, baket. Ay, wen gayam. Nakalutoka kadin iti pangrabiantayo? Mabisinak ngaminen. Ay, itay pay a. Ala, inka ngaruden agpelles, ta mangidasarakon iti kanantayo. Sika met, Rex, agawaam ti mangidulin kadagita ay-ayammo. Wen, nanang. Nanang. Ay, nabartekka manen a simmangpet, Sebastian. Sadino manen ti naginumanyo aya? Awan bibiangyo. Ay, agtrabahoka ketdi koma. Saan a dayta la agbarbartek ti ar-aramidem. Daytoy ngarud ti ragsakko, nanang. Ken ammok ti ar-aramidek, a. Amangan no dayta ti pakaalaam iti sakitmo. Sa pay awan ti pamiliam a mangasikaso kenka no agsakitka man bilang. Nagadu nga ammoyo. Ay, inkayo man mangidasar iti kanek ta mabisinakon. Ala, sumurotka ngarud idiay kusina. Innak isagana ti kanem. Ania metten daytoy masida, nanang? Nateng manen? Aganuska, anakko. Ti napateg, adda kanem. Diakon maanusan ti kastoy, nanang. Dinak pay met mapagsida iti naimas. Kangkong la kanayon, makapauma. Sadino ngarud ti pangalaak iti igatangko iti naimas a masida? Na. Ket dika met mangted iti kuarta a paggatangko. Ay, ket inkayo makitangdan a. Na. Saan la dayta agtugtugaw ditoy balay ti ar-aramidenyo? Sebastian, anakko, nakapsutakon. Awan ti mayat a mangala kaniak tapno agtrabahoak koma. Nagadu a rasonyo! Saanakon a mangan! Kanenyo amin dayta kangkong nga inlutoyo. Makapasurog! Adela, naimbag nga agsapam. Kasta met kadakayo, Nana Lagring. Immaykayo met ditoy balay. Ay, umayko koma damagen no adda mabalin nga ipatrabahom kaniak. Ha? Aniat kayatyo a sawen, Nana? Makitangdanak koma. Kabaelanyo pay kadi, Nana? Anusak lattan a. Ti napateg, adda igatangko iti sidaenmi ken ni Sebastian. Ay, no apay met ngamin a saan a ni Sebastian ti makitangdan, Nana. Ay, uray makitangdan daydiay, awan met la ti iyaawatna a maigatang iti kanen. Ta arak met ti pangigatgatanganna iti kuartana. Nagkas-ang metten ti kasta, Nana. Ala, umunegkayo ta agkapetayo pay. Kalpasanna, tulongandak a mangipaso kadagiti masetasko. Saan a bale, ta saan met a nadagsen daydiay a trabaho, Nana. Ay na, agyamanak unay, Adela. Oh, adtoy ti tangdanmo, Nana Lagring. Nay, sobra met daytoy. Okay laeng, Nana. Naimbag laeng met a nga adda igatangyo iti sidaenyo. Ay, agyamanak unay. Awan aniamanna, Nana. No saankayo a busy, umaykayonto manen, ta mangipasotayonto manen kadagiti masetasko. Ay, wen a, balasangko. Umayakto manen. Naimbag ditoy ta saankayo a main-initan, Nana. Ay, wen ngarud, balasangko. Ala, umaykayo, Nana. Agmeriendatayo pay, sakbay nga agawidkayo. Sadino ti naggapuanyo, Nanang? Napanak nakitangdan iti ayan da Adela. Ania? Nagadu a mabalin a pakitangdananyo. Daydiay pay laeng nga Adela ti nasitganyo. Diyo kadi ammo ti issue daydiay a babai? Adda anakna, ngem nakikallaysa pay laeng ken ni Felix. Awan met parikut no addan anak ni Adela. Ti napateg, agkinnaawatanda ken ni Felix. Ay, imbes a pakibiangam ida, anakko, dayta ketdi bagim ti unaem nga urnosen. No? Na, apay nga agkatawaka, Sebastian? No siak, diak kayat nga itrabahuan ti saanko nga anak. Iti ania koma a gapu? Ay, agdumakayo iti kapanunotan ken ni Felix, anak. Ita laeng dayta, Nanang. Inton bumayag, maumanto met laeng ni Felix. Adu met ti naipaso a masetasmo, baket? Wen a, ta immaynak tinulongan ni Nana Lagring. No kasta, nakitangdan ni Nana Lagring? Wen, lakay. Ay, maasianak ngarud kenkuana. Ay, no apay met ngamin a mammartek ti kakaisuna nga anakna. Naimbag koma met a no saanna a pagsasawan ti inana. Wen ngarud, baket. Uray siak. Kanayonnak a pagsasawan, tunggal masabatko dita dalan. Ha? Ania ti ibagbagana kenka, lakay? Kas iti sigud a, baket. Apay kano a sika pay laeng ti inkallaysak ket addan anakmo? Dina ammo a nagasatak kenka, baket. Dimo lattan ikaskaso, lakay. Nailaw-anak laeng idi. Ngem napudnoak kenka. Awan ti pagdanagam, baket. Uray ania ti ibagbaga dagiti tattao a pammadakes kenka, saan latta nga agbaliw ti marikriknak para kenka. Sika latta ti piliak. Sadino manen ti papananyo, Nanang? Nakapelleskayo met. Innak makimisa. Amangan no kayatmo ti sumurot. Oho. Sayang laeng ti aldawko no mapanak laeng agtugtugaw idiay simbaan. Saan met nga agtugaw laeng ti aramidentayo idiay simbaan. Agdengngeg iti sasao ti Apo. Saanak a sumurot. Adda napateg a papanak ita. Ay, mano nga oras laeng met ti misa, anakko? Masapul ngamin aya a mapankayo. Awan met ti dadduma nga aramidek ditoy balay. Asino ngarud ti agluto iti kanek? Ay, ket makaammoka metten a. Lakayka metten. Saankayo a mapan, Nanang. Aglutokayo pay iti kanek. Labaanyo dagiti murengko. Dinak lapdan, Sebastian. Kayatmo man wenno saan, makimisaak latta. Na, nangalaanyo iti turedyo a mangsungbat kaniak, nanang, a. Ket sika, Sebastian, anakko. Apay a dinak respetuen nga inam? Ha? Agraman kaarrubatayo, kanayonmo nga uyawen. Asino laengen ti tumulong kadata no dumteng ti rigatta? Agawaam ti magna tapno saantayo a maladaw iti misa, Rex, anakko. Wen, nanang. Nasapa pay met, baket. Nasaysayaaten diay masapatayo, lakay, ngem diay maladawtayo pay. Wen met ketdi a. Sadino ngay manen ti papananyo, Felix? Ha? Baket, umunakayon. Sumarunoakto. Umaykan, Rex. Umunatan. Wen, nanang. Pare Sebastian, mabalin kadi a sardengam ti pamiliak? Ah? Nakakaasika met, Pare Felix. Pagsirserbiam ti saanmo met nga anak. Ammom, pare, naragsakak iti kasasaadko ita. Ken awan pagbabawiak a ni Adela ti inkallaysak. Oho! Kunkunam la dayta tapno maagasan ti sakit ti nakemmo. Saan kadi? He? No awan ti nasayaat nga ibagam, saanmo a dadaelen ti aldawko, pare. Awan gayam, Domingo ita. Ket no kayatmo, intayo ketdi makimisa. Agpatuloytayon, baket. Ania manen ti imbaga daydiay a Sebastian, lakay? Bay-amon. Makapasuron met ngamin. Bay-amon, kunak met. Ammom met ti ugalina. Aglablabes ngaminen. Addanto siguro aldaw nga agnakem, baket. Kaanonto pay? Saantayon a parikut dayta, baket. Ala ketdin, agawaantayo ti magna tapno saantayo a maladaw iti misa. Ne, naladawkayo met nga immay nakimisa, Nana Lagring. Ay, wen ngarud, balasangko. Naglutoak pay ngamin iti kanen ni Sebastian. Ne, apay, Nana? Dina aya ammo ti agluto? Ay, ammona. Ngem diay ngarud sadutna ti ipakpakatna. Ay, kaasikayo met, Nana Lagring. Ay, diak man ammo no apay a kasdiay ti nagbalinan ti anakko. Mammartek, ken dayta la manguy-uyaw iti padana a tao ti ammona. Saan met a kasta ti ugalimi a dadakkelna. Naimpluensiaan siguro, Nana. Ngem, uray no kasta, saankayo latta a sumardeng nga agkararag. Addanto latta siguro aldaw nga agnakem ti anakyo. Ay, sapay la koma, balasangko. Sapay la koma. Nana? Ha? Asinoka? Siak gayam ni Mila. Ditoy kadi ti balay ni Sebastian? Ah, wen. Siak ti ina ni Sebastian. Ania ti masapulmo iti anakko, balasangko? Adda pay kaduam nga ubing? Kayatko koma a makasarita ti anakyo, Nana. Ta isu ket ngarud ti ama ti anakko. Ania? Awan kadi ti nadakdakamatna kadakayo, Nana? Nay, awan met, balasangko. No kasta, pudno nga inlimedna ti maipapan kadakami. Ay, umunegkayo pay iti anakmo, Mila. Ituloyta ti agsarita idiay. Ammona kadi ti maipapan iti anakyo? Ammona, Nana. Ket ti kunana, mangted iti sustento. Ngem nabayagen nga awan ti impaw-itna. Isu a nagdesisionak nga umaykami ditoy ayanyo. Ay, apay nga inlimed ti anakko ti maipapan iti daytoy? Adda met gayamen putotna. Dina ngarud kayat nga umaykami ditoy lugaryo, Nana. Impilitko laeng. Gapu ta saanak a makatrabaho, ta awan ti agaw-awir iti anakmi. Saan a bale. Mabalin met nga agnaedkayo ditoy balay tapno saankayo a magastosan iti abang. Wen a, no ania ti kuna ni Sebastian, Nana? Ditoykayo laengen. Nakaakaasi met ti apokok no ipilityo pay la ti agsubli idiay iliyo. Nasayaat met ta nagawidkan, Sebastian. Mila? Agtugawka ta agsasaritatayo. Ania ti ar-aramidenyo ditoy? Immaykami, ta awan metten ti kanenmi iti anakta. Nabayagen a saanak a nakatrabaho, ta awan agaw-awir iti anakta. Naimbag koma no adda itedmo a kuarta, ngem awan met. Ammom, Sebastian, anakko. Saan met ket a masapul nga ilimedmo ti maipapan iti daytoy. Nalawa met daytoy balay nga impatakdermi iti amam. Mabalin met a ditoy ti pagnaedan da Mila ken ti anakyo. Nanang. Kayatmo man wenno saan, ditoyen nga agnaed da Mila ken ti anakyo. Mila, pasensiakan no inlimedko iti inak ti maipapan kadakayo iti anakta. Napakawankan, Sebastian. Ti napateg, agbalbaliwka koman. Duan ti tawen ti anakta. Agbalbaliwakon. Pasensiakan no saanko a pulos a sinuportaran ti anakta iti dua a tawen. Ket maragsakanak, ta inyam-ammonak latta nga amana. Wen a, ta dayta met ti pudno. Ket sika, kumustaka metten? Mano a tawenen nga arak ti sinangsangok, Mila. Saanak a nagtrabtrabaho. Agbalbaliwkan. Ket agsapulka iti panggedam tapno adda maipakanta iti anakta. Uray siak, agtrabahoak met. Sige. Agaplayakto manen idiay ayan da Pari Lucas, Mila. Nasayaat no kasta. Agtinnulongta tapno maitedta ti kasapulan ti anakta. Lakay, adda kano met gayamen anak ni Sebastian? Dua ti tawennan. Ni, kasano a napasamak dayta, baket? Inlimedna iti inana. Isu met ti kuna ni Nana Lagring kaniak. Immayda laeng ditoy, ta nabayagen nga awan sustento nga it-ited ni Sebastian kadakuada. Kasta kadi? Wen. O, makitam daydiay nga aramidna, lakay? Kanayonnaka nga uyawen, ta ay-aywanam ti saanmo nga anak. Ngem mismo nga anakna, saanna met gayam a maaywanan. Wen ngarud, baket. Adda gayamen anakna. Ngem no agsasao, kunam lan asino. Ngem, bay-am lattan, lakay. Dimon uyawen. Wen met a, baket. Uray dakes dagiti naisawsawangna kaniak idi, pakawanek lattan. Saanko met nga aramid ti manguyaw iti padak a tao. Ni, sika met gayam, Pare Sebastian. Adda pay ubing a kaduam? Wen, pare. Anakko. Kasla ita laeng a nakitak a, pare. Wen, kaum-umayda ngamin ditoy lugartayo, pare. Dakkel ngarud ti nagkurangak kadakuada. Isu nga ita, bumawiak man. Wen a, pare. Nasayaat ti kasta. Agsingsingpetkan, ta adda met gayamen ti anakmo. Wen, pare. Ket pasensiakan, ha, ta inuy-uyawka idi, pare. Kanayonka a katawaan, ngem mas nakakatkatawaak pay gayam, ta iresponsableak nga ama. Awanen daydiay, pare. Lipatemon. Agyamanak ngarud no kasta, pare. Wen gayam, no saanka a busy, umaykanto idiay balay, ta aginnistoriata man met. Ha? Wen a, pare. Umayakto inton awan trabahok. Dimo ikaskaso ti pananguyaw ti padam a tao kenka. Saanmo a sayangen ti